Ay, akin na, nak. Nak, akin na. Akin na, hiramin ni tita, gagamitin. Nak. Ay, mapuputol nak yung dulo, oh. Injaw, patay tayo kay injaw nito. Paano yung sayaw mo? Ano, mahiga? Tapos yung may angat-angat. Ganyan o. Yung sayaw. Ito, umigaw. Live na sayaw. Ay, bigat. Pampamasil, ah. Galing yung mag-push up. Push up ka rin, bigali. Push up. Push up, guys. Galing, ah.